Bom dia. Eita, fiquei minha voz. Bom dia, Trexton, Fidix, como vão aí? Pra só pegar. Tinha a garrafa de água aqui que tá. Pra ir voltar já.
Voltei. Select a memory card. Fazer só mais uma coisa aqui. Peraí. Select a character. Hold on, Froggy, I'm coming. How to play it as big. Agora não foi culpa tua não, o OBS, sei lá, não sei o que foi que deu não. O OBS que saiu zoado no valendo. The rules for the action stages. O jogo dava a dica do apertar o analógico. Welcome to Twinkle Park. Então, eu tenho trabalho com a pescaria ontem, mas eu fui pesquisar o que, é que eu tava fazendo de errado. E faltava eu pressionar um botão quando. Faltava eu mexer o analógico quando ele. Quando o peixe morde a isca. Vou pegar bem rápido aqui.
Não, apertei. Cavalo. Onde estão aí? Hoje tem no manual do jogo, no nas instruções, né, do personagem. Eu que ignorei a dica. Pigarro aqui, desculpa. Vou ficar tentando limpar ela durante a aula. Me incomoda. É os olhos do bicho. Headed for Station Square will be departing soon. Go to Station Square. You may find something. Essa música é legal. The frog you are looking for is up ahead.
The big bang. Eu preciso de algum power-up agora. Estou procurando aqui. Tá muito... A roda tá muito fraca. Somewhere. Go and find it. Passagem secreta. Não peguei não. Essa passagem. Céu girando ali. E o que é que... O que é que tem aqui? Acho que é só pelos peixes mesmo. Mais uma vez, ó. Se eu não conseguir agora, eu vou lá na floresta.
Beleza. Não, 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 não. Voltei aqui. Bom dia. Deixa eu ir lá. The train headed for the Mystic Ruins will be departing soon. Oh, we'll see you, me. Bom dia. Go, go.
Aquele... Que coqueiro ali, caramba. Aquele ali, ó. Coisa boa, né? It's the power rod. You now have longer casting distance. Acho que sim. Tem missões extras, mas... É, não. Tem todos os emblemas, né, de as missões. Porra, meu, olha lá. Fracado. The train headed for Station Square will be departing soon.
pulo foi esse? Preocupado com o que saiu aí. Já tá pelo menos sentado no lugar certo. Não. The big biting! Not too bad.
Froggy? Uh-oh. No! Hold on there! Come back, please! Give me my friend back! I'm begging you, please! Froggy? This place doesn't look familiar to me at all. Smells like Froggy's around somewhere. Think I'll see what's behind this door. Your friend is in the hot shelter. Hurry up and rescue him. Ah, eu tentei pisar ali, não aconteceu nada. Hot Sheldon. O que precisa do sua porta? Ah, there's Froggy. Looks like you see my porta. This must be the emergency drainage switch. Legal esse efeito.
The Big Biting! Doggy! Not too bad. Yeah. We're together again at last, huh? Huh? That's strange. Where am I? Froggy? Wow! Is it all right for me to be here? So do you trust me? So these are the seven emeralds. Could it be? The servers are... The seven Hola, Pedra! Unified by one, that is the controller. The seven chaos... The controller itself... Could this be the emerald that controls the seven chaos? Froggy? I don't like the looks of this place. If something happens now, there's no point to my rescuing you. I don't know who would bother to save us both. We better get going, buddy! Emergency alert has been canceled. Resuming monorail operations. Use the monorail to get out of the ship. You see la porra. So, I see you're trying to escape. I'm right on time. Chaos, grab him! Get that frog! And don't forget the Chaos Emerald. Thank you.
right. And now for the frog. The frog is possessed by your tail. Once you get your tail, you'll be complete and ultra strong. Fui. Ah. Unbelievable! Look what happened! Chaos has transformed again! Huh? Uh-oh. Gotta go! Froggy? I'll save you! Don't worry, Pally! So, he's your friend, eh? No sweat! I'll get him back! Watch me! Careful, Froggy! Don't worry! We'll get you back! Aim for the frog and cast your lure! Something's biting! Hooray! Froggy! I won't let them take you away again! Go! Go on and get out of here! I'll do the rest! Oh, okay! Thanks! Come, little buddy! Time to get a move on! Thank you.
Achei que tinha travado. Deixa eu acelerar. Eu tinha tinha baleia para pescar aqui. Tem um tubarão ali, mas o switch aí, onde é? Ikaboka. Ikaboka. Select a character. Próximo. Ou deixar o Tails por último, acho. How to play as Amy. The rules for the action stages. Pão. Eggman, can it be? What's that? Ah! Watch it! Watch it! Ow! You should watch where you're going, buddy! Hey,
Are you all right? You look kind of hurt. What's this? That was one of Eggman's robots, huh? He must have captured you, and somehow you got away, right? Don't worry, I'll protect you! I'll do my best to keep us both from harm! I'll stand by you all the way! Something good may happen at the casino area. No trains are currently in service. Hey!
que eu entrei. Ah, não tem... Ah, acho que tinha que alcançar ali. Eu nem lembro... Não lembro direito quais são as fases dela. Acho que tinha um compact que tem aqui, não sei se é... That was following you is closing in on you. It'll be over if that robot catches you. You must get away from it no matter what. Press all three buttons and the door should open. Espelho deu a dica. Essa música
Robots won't see you if you hide in a barrel. Hang on to that balloon. You'll be able to get out from here. Welcome to Twinkle Park. Nick, Nick, que? Essa música. Melhor música do jogo. Eu lembro desse dia. I pity you. Love is not part of your programming. You are missing something good. Hey, Purdy, come back here. Ah.
Go! Escape! Well, what? You sure? It's dangerous here. Hurry, we'll be at the Mystic Ruins base soon. You're really nice. You're different from the other robots. You've got a soft spot inside your metal frame. If you want, we can be friends. Mais não vê, velho. É por isso que eu gosto de Naruto. Atravessou aqui. Cara, dá pra pegar de volta. Keep trying until you get the high score. Good luck. Behold the warrior feather. Now you can do the spin hammer attack. Press and hold the action button and move the directional pad in a circle. Go through the hot shelter and find the way out. Good luck. Thank you.
to the handle and turn the key to the left to open the door. Hold on to the handle and turn the key to the left to open the door. Keep your balance or else you'll fall off. Porra. This must be the emergency drainage switch. Says left one, right three. Tem banheiro aqui. Cagando ali. Careful not to fall off.
toda vez que ela avisa eu caio assim. Tipo a fase da neve lá, a escape com o Sonic. Boa! O Josu, bom dia. E agora? Que, como é que... Entendi nada. Saí da fase ou... Quando eu pausei, eu... Caralho... Foi merda minha aqui. Caralho... Eu pausei pra ver uma coisa aqui fora. Caralho... Must be the emergency drainage switch. It says left one, right three. Sai, sai. Thank you.
Não, não, não. Controls is around here somewhere. Ah, quase. Thank you.
quase. Acho que esse mês eu vou jogar o Mario, o Luigi's Mansion. Alguma semana aí eu jogo ele. What's this place? Bing! Bing! Bing!
Eu não tô encontrando nada, não. Valeu. Don't be afraid. You're safe with me. Was that? I wonder if I'm dreaming. Oh my! I need to get out of this place! Hey!
can't get away this easily. Eggman's conkers! Out of my way! No! He helped me before by letting me escape! This robot is different! You don't need to hurt him, okay? Amy! Okay, I guess I'll let him go then. Carrier's losing altitude! We're fresh out of time! Take Amy and clear out, fast! What about you? I'll nail that Eggman! Can't let him escape! I knew you would save me, Sonic! You're my hero! You okay? It's dangerous here! Don't pay attention to Eggman anymore! Free yourself! Come on! Why are you helping me? I said we'd be friends, and I'm returning your favor! Even this birdie wants you to be free! Eggman's not the kind of man you should work for. Amy, come on! Let's get going! Until we meet again, Mr. Robot, take care of yourself!
The train headed for Station Square will be departing soon. Pra onde eu tenho que ir agora? Os caras estão tudo falando aqui, né? As ruínas. I don't remember this bridge. Looks dangerously suspicious. Wanna go?
robot that was following you is closing in on you. It'll be over if that robot catches you. You must get away from it no matter what. Use the switch to bring the elevator down. Until it comes down, hide somewhere. Reciclam bastante. Eles construíram o jogo pro Sonic, mas como é muito rápido, eles queriam reaproveitar tudo que construíram, né? Eu trabalho. Eu vi isso na entrevista mesmo. Que eles viajaram e tudo mais. Falou algum lugar pra ir? Eu não... Acho que não presta atenção. Jangada. Onde é isso aí? É... perto do... É lá perto do...
The train headed for Station Square will be departing soon. Tô achando que a Amy tem uma das tem a luta mais legal do jogo aqui. Porque essa luta é boa. Aí. É legal essa luta. Ela tá legal. Fly?
going to try my best, too! Yeah.
Select a character. Amanhã a gente faz o Knuckles, o Tails e o Gama, né? Agora eu vou já encerrar a live. Pela presença de todos aí, e amanhã eu tento fazer mais uma live. Até mais. Falou.